Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akken tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem muskučču, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d tlata tmellalin, akken tettwalim. Ceɛleɣ-as i lfur ad yeḥmu. Ma tebdumt agaṭu-nkent, ceɛlemt i lfur-nni ad yeḥmu. Ata akka tettwalim, rniɣ-as ciṭiṭuḥ n lmelḥ, une pincée de sel. Ad s-rnuɣ dagini lkas, sneqseɣ un doigt. Hada dagini ara sneqseɣ n sskeṛ. À peu près, on va dire, 200 grammes. Neɣ sneqsemt-as, win ur iḥemmlen ara sskeṛ. Dagini rniɣ-as ciṭuḥ la vanille. Ad s-rnuɣ dagini lqareṣ, neɣ tzemrem ad s-txedmemt, ad s-tṛapimt ččina. Dagini diɣen kif kif, ad s-rnuɣ lkas n zzit, ad sneqsemt aḍad. Dagi ad s-tesmarayemt s leɛqel, s leɛqel, am akken ad nexdem la mayonnaise. Hatay. Ciṭuḥ, ciṭuḥ, alamma d ayen i tfukkemt lkas-nni n zzit. Hatay dagi ad rnuɣ akken waḥed 2, 3 minutes. Ad s-rnuɣ daɣen ayefki, ayefki normal, mačči ur yeḥma ara. Daɣen lkas, ad sneqsemt akkenni aḍad. Hatay dagi ad s-nernu lfarina. Hatay dagi smareɣ-as yiwen n lkas n lfarina, rniɣ-as snat tcekkarin n la levure. Ad nesɛeddi kulci i tɣerbalt. Hatay. Dagi ad nɛeddi ad nerwi akkagini s la spatule, iwakken lfarina-nni akk ur tettafeg ara. Hatay. Ad nɛeddi ad s-id-nernu lfarina. Hatay. Dagini rniɣ-as-id nnefṣ, ad waliɣ. Ad teṭṭfemt, ad terwimt s le batteur, iwakken ad s-kksent akk les grumeaux-nni. Hatay akka tettwalim. Dagini rniɣ-as nnefṣ-nni i d-yeggran n lfarina. Alors, à peu près sin n lkisan n lfarina. Après, ça dépend timellalin-nkent ma meqqrit neɣ mecṭuḥit. Hatay akka tettwalim, rniɣ-as nnefṣ n lkas-nni i d-yeggran n lfarina. Hatay dagi ṭṭfeɣ-d lmul. Ad s-xedmeɣ akkagini ciṭuḥ n zzit, ad tdehnemt irkel akk akkagini s zzit. Ad s-ternumt lfarina, iwakken agaṭu-nneɣ ur yettenṭaḍ ara f lmul-agi. Hatay ad s-nernu lfarina, ad nɛeddi akk ad nesselḥu akk akkagi lfarina-nni irkelli daxel n lmul-agi. Hatay akka tettwalim. Ad ɛeddiɣ ad smireɣ la préparation-nni ɣer daxel. Hatay akka tettwalim, la pâte ilaq ad tili akkagi. Ad nɛeddi ad tt-id-nesmir ar lmul. Ur xeddmet ara kan af leryaf, iwakken ma ad t-id-nesseww ur yettciḍ ara lmul-agi-nneɣ. Hatay s yiwet kan akkagini, ur stuciwet ara talemmast-agi akked leryaf. Hatay akka tettwalim. Nniɣ-d lfur déjà yella yeḥma. Ya terremt ar daxel, ad s-tḥekmemt à 160, à 160, à 165 maximum. Ur ilaq ara ad tceɛlemt mliḥ mliḥ i lfur. Ilaq ad s-tḥekmemt alamma nniɣ-d 160, 165. Ad teǧǧemt ad d-yettali s leɛqel, s leɛqel, wala akken i twalam agaṭu, Allah ibarek. Alamma twalamt d ayen yewwa, ataya t-id-kksemt. Ad teǧǧemt akkenni 2, 3 minutes alamma semmeḍ. Ya t-id-kksemt akka gar lplaṭu-yagini. Hatan amek i d-yeffeɣ, nniɣ-d Allah ibarek. Yeffeɣ-d d axfifan. Dagini ad nɛeddi ad t-ndikuri akken i tettwalim s la pâte-agini lmurǧan i d-wwiɣ di tmurt. Hatay dagini xemmet la décoration yehwan, neɣ xemmet-as juste le sucre glace sufella, neɣ la pâte à tartiner au chocolat, neɣ d ayen i wen-iwejden deg uxxam. Dagi l'astuce, akk igaṭuten-nkent, jamais ad s-txedmemt times s waṭas. Jamais ad txedmemt akkagi un gâteau à 180 akkenni. À 160, à 170 maximum, iwakken agaṭu-nkent ad yesɛu lweqt ad d-ittali s leɛqel, s leɛqel. Axaṭer ma txedmemt-as times mliḥ, ad d-yali, ad yeḥreq sufella, iǧuku ur yettali ara ugaṭu-nkent bien. Atan twalam, d ayen isehlen mliḥ mliḥ, yeffeɣ-d, Allah ibarek, yeffeɣ-d d aɛlayan, d axfifan. Niɣ la décoration, tzemremt ad s-txedmemt juste sufella le sucre glace. Ayen i kent-iwejden deg uxxam. Nekk dagi xedmeɣ ciṭuḥ lmurǧan akked le chocolat Nutella. Ha-t-aya ad t-id-bḍuɣ, ad twalim amek i d-yeffeɣ, yeffeɣ-d d axfifan. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ha-t-an amek i d-yeffeɣ, yeffeɣ-d am l'éponge, d axfifan, d aẓidan. Yesɛa la vanille, yesɛa lqareṣ, tebɣam nniɣ-d ad s-txedmem s ččina. Neɣ ad txedmem kan s la vanille, ha-t-an amek i d-yetteffeɣ, nniɣ-d yetteffeɣ-d d axfifan, Allah ibarek. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma teɛǧeb-awen-id la recette-agi-nni, partagiwet-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.